Uku inuit pingasut arsartartoq, piniartoq sisorartartorlu aappaagumut anguniagaqarput. Uani aallakaatitassiami aappaagumut anguniagaqarnerat sammissavarput, isiginnaarluarisi. Nuannerivataarpara arsaraangama soorlu målakattaaraangama. Silas Olsen SAK-mi illup iluani arsartarpoq, pingasunngornikkut arfininngornikkullu sungiusariartarluni. Sungiusariassatillunilu ullaakkut iteraangami nuannaartarpoq. Nuannaartarpunga eqqaamarusaarlugulu. Sungiusarneq assut nuannarisarpaa. Trænernerput soorlu kaaverusaarluta imaattut arsaq marluk atorlugit. Måleriaqattaarlunga immaqaluunniit måleriartortoqartoq arsaartarlugu. Nuannaartarpunga arsaarnerput nuannarsimagaangat. Silasip arnaa Najakkuluk Olsen naapertorlugu Silassi nukappiaraavoq arsarnerup tungaatigut pimoorussilluartoq. Silassi nukappiaraavoq uterittoq sunut tamanut ilikkarusussuseqartartoq. Arlaannik sammisaqaraangami soqutigalugu aallutipallalertaraa. Pimoorussivataarpoq angusaqarusunnermik. Trænerianngitsoornissani sapertarpaa. Napparsimagaangami haja sungiusassamaaruttorluta taamatut inissittarpoq. Sungiusarusuttuaannarpoq. Silasip SAK-mi illup iluani arsarnermini Ole Lange sungiusaasorivaa. Sungiusaasoralugulu nuannaraa iluaralugulu. Pikkorinnarmik sungiusaanera taavalu tunioraannerput nuannertarami sungiusaraangamitigut. Sukataartilluta. Soorlu paani immaqa qasseriaanerput kaajallariarlugu majuartarfiit pingasorisaat. Qasunartarput ilaanni. Silas maanna 11-nik ukioqartoq aappaagumut arsarnerup tungaatigut anguniagaqarpoq. Oqilatsilluarnissara kakkatinnerullungalu. Nuannarineqarluni soorlu kakkatsuulluniluunniit. Ole Lange pingasunngornikkut arfininngornikkullu sungiusaasarpoq. Silasilu tallimat missaannik ukioqartoq ilisarisimalerpaa. Ukiut tallimat, tallimanngulerpagut aallarteqqaarneraninngaanniit. Aallaqqaammut anginerpaajunngilaq. Suli aamma massakkut anginerpaaq ilarinngikkaluarpaat. Kisianni uteriittukasiugami massakkut malunnartorujussuarmik, ukiut una affaa kingullipajaaq malunnartorujussuarmik siuariaallannikuuvoq. Taanna uterinnini assut iluaqutigisarami. Taavalu overblikkeqartalernikuulluni aamma. Soorlu tunorlerpaajuneq massakkut atuaralaartorujussuuaa arsaarseriataraangami naluneq ajorpaa ilani ilarisartakkani taakkua sumi inissisimasarnersut. Sungiusarnermilu massakkut arsap qanoq aqunnissaanik sungiusarnissaa anguniarpaa. Massakkut pisartorujussuuvugut formationikujuit arsarnerup iluani sumi inissisimassanersut. Taavalu saniatigut teknikkiissarnerit pisorujussuuvugut. Qanorluunniit oqilatigigaluarluni arsaq aqussinnaanngikkuniuk arriitsuararsuarmik arsartariaaseqartussaavoq. Taamaammat avaqqussinnaanngilarput teknikkit sungiusarnissaat arsaq qanoq aqukkuniuk pitsaanerunersoq. Nammineq arsaq aquttussaagamiuk arsamut aqunneqarani. Taamaammat taakkua pisarpagut sungiusarujoorlugit. Silasip angajoqqaavisa Silasip anguniagaanut tamatigut tapersersorniartarpaat. Tapersersorusupparput tamatigut, soorlu peqatigisarneratigut, isiginnaariarneratigut imalu Arlaatigut unammiassamaarneratigut kaammattorlugu oqaluttarlugu peqqinnarnerusumik qanuttut inooriaaseqarsinnaanersugut aamma tassuuna peqataaffigisarpagut. Isiginnaariartarneratigut Silassip arsarnerup tungaatigut piumassusaa takusinnaasarpaa. Isiginnaartarneratigut piumassusaa takusinnaallugit tapersersorusunnartorujussuusarput, ingammik takusinnaallugit meeraqatitillu qanoq ineriartortiginersut, arsaqatigiittarnerat pitsanngoraluttuinnartoq isigisinnaallugu tapersersorusunnartorujussuupput. Arsartarneratigut suli ineriartortikkusunnarlutik. Nammineerluta angajoqqaatut timersortartooreerluta timersorneq nuannaralugu, tapersersortit taakkua pingaaruteqartartorujussuupput soorlu arlaatigut pisassaqartilluta ukua pingaarnertut inissisinnaasarpagut, nuannarisaanik aallussitikkusullugit. Silassip sungiusaasua Ole Lange isumaqarpoq Silassip aappaagumut anguniakkani angussaqqaaraa. Tassa taamatut ingerlaannassappat naatsorsuutigaara suli massakkut inissisimanerminngaanniit sukkanerulerumaartoq. Massakkut taama ukiut kingulliit eqqarsaatigiinnarlugu malunnartorujussuarmik siuariaateqarnikuugami. Kisima maluginngilara aamma sungiusaasuallit aamma malugivaat. Sisimiut timersortarfianiit sissamukassaagut, maaniippoq piniartoq aalisartorlu Leif Alaufesen. Taanna aamma ukioq nutaamit anguniagaqarpoq. Leif Alaufesen meeqqat atuarfianili atuarluni piniarneq aalisarnerlu soqutigisarilerpai. Tassa massakkut piniartutut allagartaqarpunga ukiut arfineq-marlussaat. Kisianni meeraaninni isiulikka meeqqalli atuarfianiikkallarama piniartuusut ilaanni atuarfimminngaanniit qimaalaarlunga aallaqatigisarnikuuakka. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq massakkut piniartutut inuutissarsiuteqarnani. Hej. Muigiarit. Talerpimmut. Tamaanga. Saamimmut. Puiloq. Qullariartulerunarpoq. Saamimmut. Uha. Tamaanga. Talerpimmut. Talerpimmut. Ana. Ullaakkut iteraangama peqqitsillunga imaq silalu qanoq innersoq takoqqaartuaannarpakka. Angalaffiunersoq, angalaffiunngikkaangat atortunnik suliassarsiortarpunga immaqaluunniit kammalaatersulaarlunga sissami piniartoqatikka apersulaarlugit naak ippassaq angalasimappat soqarpa suna assigiinngitsorpassuusarput tamakku. Aalisakkat, umimmaat tuttut, qilalukkat, tikaagulliit allallu ukioq manna piniarluarsimallugit oqaluttuarpoq. Tassa ukiup nutaap aallartimmat taakku siullermik umimmanniaqqaariarlunga umimmanniarfissanngormat. Taava sikorsuummat, sikuermat qilalugarniatallariarluta allatut aalajangilaarlunga Maniitsumut aalisarialaarnikuuvunga. Maniitsumilu aalisariarlunga aavarfinngulermat tamaanga Sisimiunut uteqqippunga. Tassa aavarneq soqutigilluinnarakku. Aavarnermi aningaasat, aavarnermi uannut akilersinnaanerusoq taanna takunikuugakku ukiut siuliini. Apakkua kangitsinni! Aku, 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 aku. Aallaavigaana. Aana nillikaqqavoq. Piniarnerlu aallulluarlugu inuussutigilluarneqarsinnaanerarpaa. Ajunngilaq, oqaatigisinnaavara ajunngitsoq. Soqutigisarigaanni pimoorukkaannilu imminut akilersinnaavoq. Ajunngitsorujussuartut uanga nalilersinnaavara imminut eqqarsaatigalunga aallutakka taakku aallaavigalugit oqarsinnaavunga ajunngitsoq. Soorunami ajunngitsuinnaanngilaq, ulloqartarpugut aamma ilungersunarsinnaasugut. Anguniagaqartuaannarporlu. Anguniagaqartarpunga imminut ilaanni inorsilaartarpunga soorlu atortunnik nutarsaarusuinnaavittuugama. Soorlu snescooteri, ATV, umiaraq, arlaalluunniit, motoriluunniit. Imminut anguniagassittarpunga soorlu piniarnikkut ilungersorlunga. Taanna taarusukkamaana ilungersortariaqarlunga. Aappaagulu aalisarnerunissaminut anguniagaqarpoq. Aap. Piniarneriinna massakkut inuussutiginiarsarigakku ukiut kingulliit. Aasaq manna allaalaaraluarpoq aalisarnertalerlugu. Kisianni aappaagumut takorloorpara aalisarnerulaartariaqalerlunga, aalisarnerusariaqarlunga taamak. Taamaakku pisaat. Aku! Aku! Aamma pikku! Tai suli tappika. Aku, aku, sini, sini. Isertitaqarnerussagama pigisat massakkut atortut suna tamarmi akitsoriartornera malunnarnermut taavalu silap allanngoriartornera ilaanni ullorpassuit qatsungasannginnera piniarneriinnarmut akunnassinnaasarami. Sissamiit Nalunnguarfimmukassaagut. Maani takussaakkajupput ujakkaarlutik sisorartut, anguniagaqarlutik sungiusartuartut. Taakkunani ilaavoq Quulutaq Møller, 32-nik ukiulik. Siullermik sisorartalerpunga 2019-imi. Ukioq 2018 naasoq piseqqaarpunga langrenderutinik Arctic Circle Race-iunertarinerullu. Maalipallalaarukku. Massakkumut annertuumik siuariarnikuuvunga. Immaqa Nuummiinninni taanna annertuumik siuariaatiginikuuara. Maannamut ajunngitsoq qaffasinneri ilaanni unammisartuniippunga. Immaqa assigiinnapajaarpaa naa. Quulutap Nuummi ujakkaarluni sisorartarnera ukiut sisamat matuma siorna aallartippoq. Taamanili aallartikkami sakkortuumik pimoorussilersimavoq. Nuummut nuunninninngaanniit pimoorunnera sakkortugami assut taavalu sungiusarluarneqariaratta sungiusaasorissaarattalu tassuuna assut siuariarpunga. Ujakkaarneq nunarsuarmi timersuutini akisunerpaasoq pisariunerpaasorlu oqaatigineqartarpoq. Massakkut sisoraatit pujassarnikut skrabelerpakka. Sisoraatimmi tiguinnariarlugit sisorartoqarneq ajorpoq. Pujassaataa piiarlugu. Timersuullu Quulutap ulluinnaanut initoorujussuuvoq. Ulluinnarni initoorujussuuvoq, massakkut ataasinngornikkut nammineq langrendertarpunga una sulereernerma kingorna. Marlunngorneq sisamanngornerlu langrendsklubbimi sungiusaqatigiittarpugut. Tallimanngorneq nammineq uanga styrketræningitut atortarpara. Taava weekendini unammisarpugut. Arfininngornermi taava sapaammi eqqissilluta ingerlarusaartarpugut takisuumik. Taava pingasunngorneq freerfigisarpara. Una pujassaatasoq, unalu piissaaq. Taava manna kingumoornaveeqqutaa. Qasusarpunga siullermik sanasutut suligallarama annertuumik qasusarnikuuvunga ilaanni nukissaqarfiginngitsutut misigalugu. Taava massakkut suliffera taarseriarakku, nukissaqarnerulertutut misigivunga aamma taanna siunertaripajaarpara suliffimma taarserneranut nukissaqarnerulernissaq timersornermut. Suliaasorujussuupput ingammik unammisaqattaarnerit tulleriigaakkaangamik ullut tamatigut ullut tamaasa suliarisariaqarlugit. Taamaalilluni pasuersaarfissarput ilaanni sisoraaseriffisariaqartarparput. Timersuut tamakkiisumik aallutissagaanni tapersersorteqarluarnissaq ilaatigut pisariaqartinneqartarpoq. Qulutamullu aamma taamaappoq. Suu annertuumik tapersersorteqarpunga, sungiusaasuugaluarlunga ilaatigut maani kisianni soorunami taanna klubbinninngaanniit tapersersorneqarneq, ilaquttanniit tapersersorneqarneq, upperineqarneq taanna annertuumik nukittoqqutigisarpara. Kisianni suliffeqarfiit annertuumik tapersersorteqarfiginngilakka, inuttat ataasiakkaatut tapersersorteqarneq ajornakusuulaarmat kisianni timersoqatigiiffera periarfissagissaartitsivoq. Tassa kisianni aamma sisoraatit akisugamik unammisartuussagaanni, unammissutinik peqassagaanni aamma paavalluarnissaa taakku pingaaruteqarpoq. Soorlu ukua massakkut suliarisakka Unammigaangama atortarpakka kisimi. Ulluinnarni sungiusassutigineq ajorpakka. Taakkua sungiusaraangama atortakkakka klassiskimut qangatut, taava ukua skøjt sukuutsimut. Taava angerlarsimaffinniipput imaattut sukuutserutit aamma. Aamma unammigaangama kisimi atortakkakka. Sapinngisamik ukua nutaajugamik akisullutillu unamminermut kisimi atorniarsarisarpakka. Taava ukua sianigivallaarnagit, kigalaarsinnaallugit sungiusarnermi pinnguarnernilu sianigivallaarnagit atortarpakka. Taava ukua sianigeqqissaarlugit pisarpakka. Isaasalerlugu sipaalaarlugit. Suu, sipaalaarlugit. Tassa siullermik aallarteqqaarama ataaseq sisoraatiginikuuakka. Taava unamminera pimoorullualerakku, aallullualerakku unammissutinik immikkut pilaarpunga. Taava ukua sungiusaatituunerusoq atorlugit. Qulutaq ujakkaartartutut aappaagamut anguniakkanik ulikkaarpoq. Anguniarunigillu sakkortunerusumik sungiusarnerussaaq. Aappaagumut anguniakkakka amerlalaarput, januaarinaappat DM-eriassaagut Sverigimut. Taava februaarip ingerlanerani Laarseeraq Skifestivalissaagut Sisimiuni. Taavalu martsip qeqqani aallartilaarnerani GM-issalluta Nuummi. Taavalu martsinaappat Aasiarissallunga maani Sisimiuni. Siullermik sisoraatitaaqqaarama Fischerimi Mærkelinni peqarpunga allaanerit. Taakku iluarivakka, taava uku pisiarivakka. Taava kisianni ukua Nuummiillunga Rosinol tuniniagaalermata, atugaallualermatalu iluarineqarmata pisivunga. Taakku ajorinngitsorujussuuakka aamma iluarivakka. Tassa sapinngisamik sungiusarneq, nukkassarneq, qasujallisarnerlu ingerlappakka. Taanna grundformi pigiinnarpara kisianni nukkassarneq sungiusarnerlu annertuunngikkaluarpoq ingerlappakka, ukiut nutaaminngaanniit sakkortunerulissaaq sungiusarnera. Anguniakkat anguniarnissaannut timi kisimi sungiusarneqarneq ajorpoq, eqqarsartaatsip inissinnissaa aamma pisariaqartarpoq. Tassa upernaaq kiunaajartornera, upernaaq aasariartorneraniilli eqqarsaatigilerpara. Aappaagu suut anguniassanerlugit, qanoq ilioruma aappaagu pitsaanerussaanga. Tassa taamaalillunga ukioq manna oktoberimi Kangerlussuarmi maratonneqataavunga. Pissutigalugu una aalaannarnissara anguniagaqarniarumalu aallutaqarnissara pinerullugu. Kisianni eqqarsartaatsikkut upernaarli aallartippunga. Aappaagu uku anguniassavakka. Siumunga eqqarsanngikkuma anguniarnerit ajornarnerussammata. Ukiortaami pilluaritsi. Aalisartut piniartullu ukiortaami pilluaritsi. Neriuppunga ukioq manna aamma suli peqqillusi angusaqarluarumaartusi.